segmentu segundu ne'e, ita sei bá koñese liután ita-nia belun ida, ne'ebé maka tinan barak nia laran hatudu nia talentu, nia hobi iha mundu filme nian. I tuirmai, hakarak hatene sé mak nia, iha segmentu ida-ne'e, ita sei bá koñese liután ita-nia belun ida-ne'e. So, let's check it out. Má, labarik sira halo saja mota laran ne'ebá. Sira servisu ajuda sira-nia inan-aman. Aman monu ne'ebé? Filme hanesan movie, dezeña ne'ebé moris, filme teatru no foto ne'ebé moris. Fó sai iha ekran ne'ebé junta ho efeitu sira hodi halo nia moris no furak ne'ebé atrai haree-na'in sira. Prosesu produsaun ba filme ida liuhusi kombinasaun arte no indústria ida. Filme ida filma ho kámara filme ho sena husi autór sira. So, Sister Lovers, hodi prodús filme ne'ebé ho istória furak, presiza produtór ne'ebé kreativu. Hodi nune'e bele iha imajinasaun hodi realiza filme ida ho istória ne'ebé mak furak. Iha segmentu ida-ne'e, ita sei bá koñese ita-nia belun ne'ebé ho espíritu forte hodi kria filme ida ho esperiénsia ne'ebé mak nia iha, maske ho ekipamentus ne'ebé limitadu. Hakarak hatene sé mak nia, tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Filme Tatiana inspira no motiva ha'u no ho kolega balu, mai husi moris realidade labarik, hanesan infantíl sira servisu iha estrada, moris sira pinheira rai-henek iha mota Comoro. Wainhira ami halo peskiza badak, ami haree katak labarik sira ki'ikoan ne'e la'ós merese para atu servisu, maibé sira merese para estuda, halimar, para bele sira-nia kakutak ne'e bele la'o di'ak, sira bele estuda, bele sai matenek. Kuandu servisu hanesan ne'e, entaun prontu, sira-nia futuru bele la di'ak. Ne'e duni inspira ami ne'e, prontu, iha momentu ne'ebá, ha'u mós iha esperiénsia kona-ba filme nian. Iha CPA, prontu. Ha'u ko'alia ho kolega ida, ha'u dehan ita halo peskiza, prontu, ha'u halo tiha edit naskah, prontu, ita na'in-rua koko prodús filme. Prontu, ami foti Tatiana sai hanesan ezemplu ba iha short film, durasaun 40 minutos. Iha pré-produksi, iha filme, bolu be pré-produksi, ami preparasaun hanesan budget la iha. Maibé ami halibur labarik sira, ami ko'alia ho sira, konsolida sira, katak ami promove imi, imi promove imi-nia an iha mundu entertainment, atu bele aban-bainrua keta hanesan karik imi bele sai autór ne'ebé mak di'ak, prontu. Bazeia ba realidade, prontu, ami rua koko prodús. Ho kolega ami-nia produser Lotinha Lotu, alin feto ida, prontu. Budget seidauk iha. Ami la'o ho saida mak iha. Prontu, depois ida-ne'e, ami sente ba labele ona, ami koko halo proposta, ami hetan duni apoiu husi Sekretáriu Estadu Arte e Kultura, liuhusi ami irmaun Manuel Smith, nia fó duni apoiu, tanba ami halo proposta ne'e. La, ami iha kompromisu ida, katak ita, ha'u promove ó-nia, ita promove labarik sira. Prontu. Ida la tira, ita la'o hamutuk tanba isu ne'e isu nasionál. Tanba labarik sira servisu estrada, sira. Moris ne'e difisil. Sister Lover, difisil tebes atu sai produtór kualifikadu, wainhira iha limitasaun ba ekipamentus, maske nune'e la hamate belun Dino no kolega sira hotu hodi prodús filme ne'ebé furak, ne'ebé inspira husi labarik feto-oan ida ne'ebé hanaran Tatiana. Tan ne'e, filme Tatiana bele sai hanesan istória ne'ebé furak hodi fahe ba haree-na'in sira hotu. Realidade moris husi Tatiana hamosu ideia ba eskritór sira hodi aplika ba iha filme ida ne'ebé ho naran Tatiana. No ha'u-nia belun Frontline. Ha'u hanesan sutradara, diretór ba filme i scriptwriter, iluminasaun, kona-ba lighting nian, Master Lighting. Nia key light, fill light, whatever. Mas kleur ona ha'u iha 2003, iha lighting. Depois, mai to'o iha 2014, 15, tanba espertu liu hakarak atu hatene buat barak. Prontu ha'u tama iha área produser. Produser, ha'u gosta hili iha programa marjinalizadu. Wainhira ha'u la'o bá mai, buat hotu di'ak, maibé iha ema ne'ebé mak moris iha ha'u-nia sorin, às vezes iha hela hanesan gedung, iha edifísiu ne'ebé mak mewah. Maibé iha edifísiu ne'e kotuk, iha ema moris ne'e susar ka lae. Ne'e marjinalizadu. Ami hili programa ida-ne'e, ha'u sai produser ba programa ida-ne'e, prontu. Ami momentu ne'ebá prodús programa ida-ne'e. Oinsá atu briefing ho atores sira. Oinsá atu influénsia sira ho mundu acting, diálogu, ita tenke ser ko'alia ho sira. Depois ita bele halo promesa uitoan ba sira. Katak wainhira filme ne'e susesu iha festivál, imi tenke ser ha'u lori imi bá iha ne'ebá, lori bá iha ne'e, ha'u bele fó imi hanesan ne'e. Prontu, ita labele dehan de'it ó halo filme, ó-nia honor sekian lae. Wainhira ó sai autór ba karakter ida-ne'e, katak quer dizer ami promove ó iha área ne'e tanba ó-nia oin, ó-nia modelu, postur cocok loos iha karakter ne'ebé mak ha'u buka. Ne'e duni ita presiza ita-nia briefing ho sira. Briefing uluk iha faze ida be pré-produksi. Prontu, sira mood ka lae atu halo filme ne'e, vontade iha ka lae, sira-nia tempu iha ka lae. Prontu, se sira aseita, ita haree sira-nia hanesan, prontu ita karakter ne'e cocok ne'e, prontu ita bele prodús. Amá, labarik sira aleijadu iha mota laran ne'ebá. Sira servisu ajuda sira-nia inan-aman. Espera katak filme Tatiana sei prodús fila fali ho kualidade ne'ebé di'ak liután, maski ida primeiru di'ak ona, maibé belun Dino no mós kolega sira sente ladún satisfás ho rezultadu. Kasi shooting ne'e, ami enfrenta wainhira noise, liu noise. Wainhira kuandu ita uza áudio mic boom, ita presiza silénsiu. Tanba hanesan ohin dehan, la iha budget, ita labele domina área. Ami labele block ida-ne'ebá, block ida-ne'ebá. Ema servisu iha ne'ebá, ami labele haruka para. Com certeza ami tenke ser uza maneira hanesan para dehan filme ne'e la'o iha ambiente ne'ebé mak la'o. Bele hatudu ba haree-na'in katak, oh, ne'e iha fábrika ida nia sorin. Entaun buat ne'e di'ak, ami labele haruka nia para. Ne'e mak dala ruma ami sei iha diálogu iha filme ne'e, kualidade ladún narsá tanba noise. Ne'e primeiru, iha segundu, hanesan ohin dehan, budget, ami orsamentu la narsá. Depois, às vezes, transporte, adegan balu, presiza uza be transporte, ami tenke ser uza ida-ne'e, la kleur ida-ne'e na'in. Hasai uitoan, ami uza fali kareta seluk, cut, resort fali. Ya, presiza tebes governu nia atensaun ba mundu filme iha Timor. I loos katak presiza ita hotu nia dedikasaun ba kualkér talentu ne'ebé ita iha, nafatin aprende, buka esperiénsia foun hodi bele kriativu liután. Ida-ne'e mak mamá nia istória. Agora, ami halo ona proposta para buka hela apoiu. I antes ne'e mós ha'u koko hanesan ohin ita dehan, ita iha dunia perfilman, liuliu iha ita-nia grupu, labarik joven sira grupu ne'ebé mak hakarak atu prodús filme. Ne'e mak dehan, kuandu atu ita hakarak atu prodús filme, tenke ser buka referénsia. Tenke ser hatene lai referénsia oinsá atu. Ne'e para ita labele asal-asal be naran shooting, mai shooting ba, depois ending ita tau iha narsá. Ita haree katak média importante tebes iha mundu agora. Iha Timor mós hanesan média importante. Wainhira ita atu muda, saida, situasaun ida mak difisil, ita muda ekonomia ita-nia povu, ita presiza liuhusi meius oioin. Hanesan ohin ha'u dehan, husi film, film ida dokumentáriu, film fiksi, ita bele influensia ema, ita bele hato'o mensajen ne'ebé mak subar, ita bele hato'o lian ne'ebé mak durante ne'e ita finje la rona. Ne'e duni ita apoiu, fó nafatin apoiu ba ita-nia juventude sira atu promove sira-nia an iha área filme, liu ba governu, fó apoiu para joven sira bele prodús ou bele transforma isu ne'ebé mak ita haree, ita finje la haree, bele transforma ba iha públiku liuhusi formatu filme, ne'e para bele mensajen ne'e bele to'o ba ita hotu. Ba joven sira iha mundu entertainment, dunia hiburan, presiza hakarak atu langsung ha'u dehan, presiza aprende barak iha multimédia. Atu nune'e ita uza buat sira, ekipamentu sira-ne'e tuir ninia standar. Tanba ita hakarak aprezenta istória furak ida ba ema, ita-nia kualidade vizuál ho áudiu mós tenke ser kapás. Ne'e duni, i buat ne'ebé mak imi iha, uza halo di'ak para bele lori mensajen ka istória husi ne'ebé mak imi foti tau ba públiku. So, tuirmai keta sees an husi kanál GMN, ami sei fila hikas depois de publisidade tuirmai. Stay tuned. Moris ne'e difisil. Hakarak hetan tenke buka. Maibé ha'u nunka tane liman ba ema. Tatiana, ó-nia biin bolu. Para, para. Para hotu. Hodi hein apoiu do governu. Iha ne'e mak postu Mauém i presiza ajuda. Ó sai ativista ne'ebé ezemplár ba ativista hotu. Kilu ida hira? Ha'u-nia been frontline.